väga tore, tõstame kõik käe, kes on laululapsed. Oi, kui palju, väga tore. Ja nii palju inimesi on vaatama tulnud, väga tore. Teate, täna on selline väga, väga tore päev, et meil on siin nii palju lauljad. Meil on 41 väga toredat laululast. Nii et tere tulemast kõigile lauluvõistlusele. Pop tip, pop täp. Ja kindlasti te nägite ukse juures, et meil olid väga ilusad hääletussedelid. Palume kõigil kindlasti hääletada. Ja lauluvõistlus toimub kahes vanusegrupis. On 1, 2, 3 kuni 8-aastased ja vanemad lapsed. Ja meie teeme algatuseks sellist asja, et kõik toredad laululapsed tõuseme püsti, et me teid näeksime. Tõuseme kõik püsti, kes täna laulavad. Väga tore! Ja me teeme algatuseks kohe ühe väga toreda soojenduslaulu. Ma arvan, et see on teile kõigile tuttav. Selle laulu nimi on Laul on pop ja selle autor on Maria Wunderlich. Ja kõik lapsed saate nüüd kaasa laulda. Nii et meie kõik väga rõõmuga ootame. On Eesti muusikaprodutsent Viljandimaalt. Palun. Ja meie järgmine žüriliige on Aare Treial, Väike-Maarja valla hariduse kultuuriosakonna juhataja. Žüriliikmeid on meil veel. Kadri Kask, lauluõpetaja Tammsalust. Ja järgmine žüriliige Liis Nitsar, Lainela puhkeküla müügijuht ja lapses saadi armastanud laulda. Ja Rene Põllumaa, Rakke kultuurikeskuse juhataja, koorijuht ja lauluõpetaja.
Kattalaua sinulle, pakkun tortti sulle, minu kallis emake, armas ole mulle, minu kallis emake, armas ole mulle. Õhtuks ole. Ja selikud keevad paistab päikesega särama näo. Rohe kirkeid lehti näitab kaugele raagusku. On keevad, on keevad, on keevade kuu. Hele valge püksid ja kollane pluus. Täpiline taevas ja narusu. Eemalt vaatab väikene lind. La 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 la, kus naerma püüan ajada sind. Eemalt vaatab väikene lind. Kisub kapist välja värvikad kübarad, keevad tuulest lendab meil ja hüppab mu hing. Valla päste patsistele kollased kiharad ning saapa välja vahetab eerkroos. Mu isa naeratusse mahub terve maailm, tagetes peidus mitme mehe ramm. Siis vennakest mängi kui arsti, aga ta ütleb varsti
ja varsti talle on täht saada toja rool. Siin on tõesti täparad lood. Võtan siis enda villase salli, see on talle kaelade musi ja kalli. Paksus karulaanes, metsa korras suures, kõrge kuuse all. Õhtul läheb lahti ja ei anna mahti, lõpus mängijad roll. Kuuse taevas vaatab, silmi lahti paatab, kellab arvab vist. Et on tantsu nimeks, mida paneb imeks, rockel roll või twist. Kreem silm karuat ja rebane, siini poiss ja jänis karvane. Hüppavad ühes koos, üks meelis tantsuhoos, karulane jinkot. Kreem silm karuat ja rebane, siini poiss ja jänis karvane. Hüppavad ühes koos, üks meelis tantsuhoos, karulane. Sul tuju pea siis põlve kantsule.
kus kõik on nagu päris, on katus peal ja uks
Nende sünnipäevalaste nimed on Merike Hövelson ja Liise Kull. Palume sünnipäevalastele ette tulla ja kõik koos saame neile ühe ilusa sünnipäevalaulu laulda. Ja meie eeslauljateks on meie toredad juhendajad. Palume nad siia. Palju õnne, õnne soovime teid.
Aga nüüd on aeg tänada kõiki lauluvõistluse toetajaid ja abilisi. Esimesena palume siia osariik Joosand esindaja. Ja Põhjakeskuse esindaja. Ja politseimuuseum. Väike-Maarja vald. Kas siin on Luule Horeb? Raul Oja. Maarja Lill. Aksel OÜ. Vao Agro OÜ. Ermo Lood. Väga kena. Suur tänu. Väike-Maarja Noortekeskus. Aldergoon OÜ. Elna Pood. Seppala OÜ. Osahin Vennad Vedu. Heili Taltsepp. Ja palume siia. Suur, suur tänu. Ja lisaks abistajatele on toetajad ja lisaks toetajatele on abistajad, kelleks esimesena on Feralia ja Silvi Aasumets. Ja Raivo Narits. Gustav Aasumets. Vivian Lepa. Gustav tuleb, suur aplaus! Vivian Lepa. Halukohvikus. Kristel Lehtme. Arvi Grauberg. Kohe siin samas lähedal. Thank you.
kuldseid kirjad laual, kevad päike tuppa toob. Õhtul und ei saa nüüd kaua, hinge saimamatu soov. Ei oska öelda veel, veel isegi ei taipa ma, mis ruutuks minna õnda teel. Mõni tüüdub sulle kaela sajab, siis omadega oled täitsa sees. Ta silma peksu elus asja ajab ja sa ei ole enam miski mees. Ta kõik su vapad mängud ära rikub ja ise võt kui mõni potilil. Ta igal sammul virisema tikub ja üldse õnneks töötub eripil. Ta oma
sõjaks hilves, nagu tähtis on pilves, rütmi paita seal. On travassur. Thank you.
tänamata meie õpetajad ja juhendajad. Palume siia Lii Ipsberg ja palume talle ühe suure aplausi. Siis palun Kaia Klaan. Head laululapsed, nende vanemad,
tore päev oli siin, mis andsid esinejatele head tulemused. See oli hea traditsioon. Kasutati ka väldet, et õiged väldet peavad olema. Kasutati seda, et kuuled peavad liikuma, et kõik tähestik välja tuleks ilusesti. Kolmanda koha sai meil Mirel Mari Teppo. Palju õnne! Tugeva teise koha sai Lagle Mainits. Esimese gruppi võitjaks tuli vägagi üksmeelselt Heinrich Aasumets. Palju õnne! Lapsed. Kolmanda koha saavutas Janette Udeküll. Teine koht Rasmus Villem Lood. Sai esikoha Jette Kriit. Kaheksa kuni kümneaastased lapsed. Kolmas koht mainis meile. Teisele kohale laulis ennast meremehe laulu ja selle uhkes Eestiga Gert Kristjan Kask. Esimene koht on Karlotte Lood. Aastased. Kolmas koht Ambli Pent. Teine koht Britta Moorits. Väga juba ära läinud. Ja esimene Kerli Kaur. Sivone Vinkel. Teine koht Birgit Maitselevits.
esikoht Keneli Pohlak. Kuulutan välja esimese eri auhinna saaja. Suur tänu laulu karusselli avamise eest Heinrich Haasumetsale. Teise eri auhinna oli žüriil üksmeelne ettepanek 11-13 aastaste laste hulgas Valentin. Ma käisin mõnekiivast õppimist, ütles mulle nii, Piloko Põõtov. Järgmine eriauhind Sivane Vinkel. Ja nüüd siis pop tipp. Pop täpp, pop tipp on Kerli Kaur. Pop-täpp on Rasmus Villem lood. Kuulutan siis välja publikule mingu, kellest üks on Karlotte lood. Kerenipohlakka.